Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan, s lferḥ d ameqqran d-nettuɣal am yal tikkelt ar ɣur-wen, akken ad d-nawi ajdid n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nmeslayet ɣef wuguren tettɛici terbaɛt-agi-nneɣ di tallit-agi taneggarut. Uqbel ad nebdu la vidéo-agi, aytmaten, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, i wakken yal tikkelt ad ken-id-yettaweḍ wejdid nxeddem ɣef terbaɛt n la JSK, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Di la vidéo n wass-agi, ihi, aytmaten, ad d-nuɣal toujours ɣer le sujet-nni i yerḥan akk imferǧen n terbaɛt n la JSK, anda neẓra amur ameqqran n yimferǧen sawalen i wakken ad yili l'augmentation de capital. Iɛeggalen n terbaɛt n la JSK ugin, sɛeẓgen i wakken ad d-rren i teɣri-agi. Nutni ssawalen i l'État n tmurt n Lezzayer i wakken ad sen-d-tefk une entreprise nationale. Neẓra une entreprise nationale-agi ad d-tekcem comme actionnaire daxel terbaɛt n la JSK. Donc, d ayen akken ugin imferǧen d wigad iḥemmlen terbaɛt n la JSK, umi ssawalen iɛeggalen-agi. Neẓra akken le but-nsen amezwaru di l'entreprise nationale-agi, i wakken ad sen-d-tesmir tadrimt swayes ara jirin, swayes ara selḥun tarbaɛt n la JSK. Ihi, akken neẓra, deffir lexsara n terbaɛt n la JSK di temlilit-ines tis snat, aṭas n yimferǧen i yessawalen i wakken la direction-agi n Yazid Yarican ilaq ad truḥ u ad tkiti terbaɛt n la JSK. D annect-agi i d-yerran ar ɣer iɛeggalen-agi uɣalen alamma d le sujet-nni, l'entreprise nationale, ilaq tamurt n Lezzayer neɣ ilaq président de la République ad d-interveni u ad sen-d-yefk une entreprise nationale, ahat ara sen-d-ittaken tadrimt swayes ara selḥuyen tarbaɛt n la JSK. Donc, annect-agi neẓra akken d azuzer uɣebbar s allen i yimferǧen n terbaɛt n la JSK, i wakken daɣen ad ten-kellxen s le sujet-agi n l'entreprise nationale. Di lweqt anda nutni s yimmad-nsen nnan-ak akken tarbaɛt n la JSK ur tezmir ara ad texdem di tallit-agi l'ouverture neɣ l'augmentation de capital. Donc, ur zmiren ara ad intégrin des nouveaux actionnaires, lameɛna ssawalen i wakken ad d-kecmen entreprise nationale. Même l'entreprise nationale-agi neẓra i wakken ad d-terzu terbaɛt n la JSK ilaq ad taɣ les actions daxel, donc ad tuɣal actionnaire daxel la JSK. Donc, dagi ad tfiqem ay atmaten l'hypocrisie sexdamen yimdanen-agi, imi i wakken ad intervenin yergazen iqbayliyen, u neẓra akken aṭas deg-sen i yebɣan ad d-kecmen ɣer terbaɛt n la JSK ad seftin tadrimt-nsen. Annect-agi sɛeẓgen, ugin-t yimdanen-agi, lameɛna i wakken ad d-truḥ une entreprise nationale ad d-tekcem ɣer terbaɛt n la JSK, d annect-agi umi ssawalen nutni. Donc, i wakken ad fetḥen abrid i yergazen iqbayliyen, annect-agi ugin-t nutni. Donc, dagi kan ad teẓreḍ akken la JSK-agi d lbiɛ i bɣan ad tt-zzenzen ay atmaten, imi yiwen d aqbayli yesɛa tadrimt yebɣa ad tt-yessefti terbaɛt n la JSK, d kečč ara d-yagin, d kečč ara d-yekkren contre, ad d-tiniḍ amek ara nexdem l'augmentation de capital. Lameɛna, di lǧiha nniḍen, kečč ara yessawalen pour une entreprise nationale ad d-tekcem, neẓra tirebbuyaɛ akk waydeg tella une entreprise nationale, neẓra akken c'est des actions i txeddem, donc yettili l'ouverture neɣ l'augmentation de capital, sini la société-nni tettaɣ les actions. Annect-agi akk, i wakken kan ay atmaten ad ssufɣen ahat iqbayliyen, agad iḥemmlen la JSK-agi, ad ssufɣen, ur tten-ttaǧǧan ara ad kecmen u ad qerben ɣer terbaɛt n la JSK, imi nenna-d imdanen-agi le but-nsen ay atmaten, si lǧiha i wakken ad rẓen la JSK-agi, si lǧiha nniḍen i wakken ad bénéficien kan nutni si les biens n terbaɛt-agi. U tura d lweqt ay atmaten i wakken imferǧen n terbaɛt n la JSK, wigad iḥemmlen akk tarbaɛt-agi, ad fiqen acu le but i sɛan yimdanen-agi d-iruḥen ar terbaɛt n la JSK ass-agi, imi lukan d amdan yettḥewwisen l'intérêt n terbaɛt, d amdan yettḥewwisen lfayda i le club-agi-nneɣ. Donc, ass-agi cikteɣ i wakken lḥaǧa tamenzut akk ara xedmen, c'est l'augmentation neɣ l'ouverture de capital, i wakken ad d-kecmen des actionnaires ijdiden ara d-yawin tadrimt, ara d-yawin tamusni, u ad d-yawin lfayda i terbaɛt-agi. Nutni ala, ɣas tarbaɛt n la JSK truḥ ɣer deuxième division, ɣas tarbaɛt n la JSK tettɛici une crise financière am tagi yellan akka tura, lameɛna nutni sɛeẓgen, ugin i wakken ad d-rren i teɣri imferǧen. Imi si lǧiha i qqaren tarbaɛt-agi d ayla n yimferǧen, si lǧiha nniḍen ugin ad qeblen i wakken ad xedmen ayen ɣur sawalen yimferǧen anda ma llan. Donc ass-agi, une direction i iɣelqen akk lleɛb daxel n terbaɛt n la JSK, nwala tadrimt ur d-ttawin ara. Donc les choix, les recrutements, c'est les mauvais choix akk i xeddmen. Ass-agi d ayen i yernan même les résultats texdem terbaɛt n la JSK di temliliyin-agi i telɛeb, imi nwala imyuraren ur sɛan ara ula d rruḥ swayes ara leɛben timliliyin. Ulac wi d-yettakka wul-is cwiṭ i wakken ahat ad ilɛeb ɣef les couleurs n terbaɛt n la JSK. Annect-agi neẓra-t ay atmaten, imi imdanen-agi, le projet-nsen amenzu i wakken ad zzenzen akk les joueurs neɣ ad ssufɣen les joueurs i d-tewwi la direction iɛeddan, ɣas d imyuraren i d-ittaken igemmuḍen, lameɛna ar ɣur-sen nutni, mačči d nutni i ten-id-yewwin, neɣ ahat i wakken ad d-awin imyuraren ukud ara xeddmen les affaires anda ad ttawin lfayda ɣef yimyuraren-nni. Akked, bien sûr, la complicité, le CSA, terbaɛt n la JSK. Donc, Ǧaɛfer Ayt Mulud, terbaɛt n la JSK attan deg yir ḥala, meɛna Ǧaɛfer Ayt Mulud ur d-yecliɛ ara, ur t-id-tuqiɛ ara di lmeɛna, lmuhim, neɣ lfayda-ines netta ma yettawi les biens daxel n la JSK. Donc, am akken la JSK-agi tgerrez, am akken la JSK-agi di l'état neɣ di lḥala yelhan i tella. Donc, c'est pour ça i nessawal ay atmaten am yal tikkelt i yimferǧen, wigad iḥemmlen la JSK seg wul, i wakken ad d-kkren u ad d-ɛeggḍen ɣef le CSA-agi, i wakken ad ixdem l'augmentation de capital, imi imdanen-agi ay atmaten kra ara rnun di la JSK d lexsara, ama d le conseil d'administration, ama d le CSA s le président-ines Ǧaɛfer Ayt Mulud akked les membres i yellan daxel, imi neẓra akken, même les membres de CSA ttekkin, c'est complice, imi tikkelt tamezwarut bɣan ad retirin la confiance i Ǧaɛfer Ayt Mulud, sinan wala beddlen ṛṛay-nsen neɣ nzan. Akken ma llan, ulac wi d-tuqiɛ deg-sen di terbaɛt n la JSK, lfayda-nsen nutni ad d-, les intérêts-nsen personnels. Donc ass-agi, cikteɣ Yazid Yaricen iwweḍ l'état anda yezmir ara ad ikemmel di terbaɛt n la JSK, lemmer d yebɣi, d netta ara iruḥen, mačči alamma d-intervenin neɣ alamma d-ɛeggḍen yimferǧen, imi nwala akken l'état catastrophique i tewweḍ terbaɛt n la JSK, imyuraren akk ttalasen tadrimt, ama wigad la direction iɛeddan, ama d wigad i d-wwin nutni aseggas iɛeddan, aseggas-agi atan azal n waggur neɣ ccehrayen i iɛeddan yakan tura, les recrutements-agi jdiden ar tura ulac d acu ṭṭfen di les salaires, mazal tiwriqin ala d-ttawḍent di la commission de litige. Donc annect-agi arkulli mazal imdanen-agi sɛuẓgen, ṭṭfen, jguglen deg umrar-nni anda bɣan ad kemmlen daxel n terbaɛt n la JSK-agi, ɣas ad truḥ ad tɣib deuxième division. U s wakkagi, yal tikkelt neqqar-it-id akken tasarut tamezwarut attan ɣer yimferǧen, i wakken ad xemmen la pression ɣef Ǧaɛfer Ayt Mulud, i wakken ad yili l'ouverture de capital, imi d tagi kan i d tifrat n terbaɛt n la JSK, mačči l'entreprise nationale, imi tamurt taqbaylit, gad iḥemmlen tarbaɛt n la JSK, aṭas i yebɣan ad d-kecmen u ad d-fken tadrimt-nsen d tmussni-nsen ad tt-sseftin daxel n terbaɛt-agi. Tura lukan ulac d acu, ulac imdanen i yebɣan ad d-qerben ar terbaɛt n la JSK, tili ahat ad truḥeḍ ɣer une entreprise nationale, d winna kan i d ccwa i yellan. Lameɛna i wakken ad tagiḍ imdanen iqbayliyen ad d-kecmen ar la JSK, lameɛna ad tessawaleḍ pour une entreprise nationale ad d-tekcem. U nwala l'expérience n l'entreprise nationale ama di Lmuludya, ama di l'USMA, ass-agi cikteɣ ulac lfayda meqqren i d-tefka. Donc, ur nettuɣal ara nexdem ula d nekkni l'erreur xedmen ahat agad nniḍen, u nwala-tt. Donc, ur nqebbel ara i wakken ad tili une entreprise nationale ɣef uqerru n terbaɛt n la JSK. Llan yergazen iqbayliyen, llan yergazen iḥemmlen tarbaɛt-agi, bɣan ad d-kecmen, ad d-awin tadrimt-nsen u ad tt-sseftin daxel n terbaɛt-agi. Donc, s wakkagi, ilaq imferǧen akk ad d-ɛeggḍen i wakken ur nettuɣal ara nexdem des erreurs am tigi iɛeddan, ama d tagi le conseil d'administration-agi i d-iwwin yis-neɣ aseggas neɣ aseggas d nnefṣ ar tura akkagi, ulac d acu lfayda i d-wwin, lameɛna axeddim-nsen d tikerkas, d akellex ɣef yimferǧen. S wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas i wigad i ɣ-d-ittaken afud, i wigad i ɣ-yettɛawanen.